Jone Tilau, gone mai Nadrau. Au musu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa tiko na isau ni vakacaca ni cagilaba o Winston ena noda vanua, ni rauta ni 1 na bilioni na dola. Vakadeitaka na itukutuku oqo na minisita ni veika vakailavo ni matanitu o Aiyaz Sayed-Khaiyum, ka tukuna ni oka tiko ena iwiliwili oqo na vakacaca e vakayacori ena iteitei, vale, gaunisala kei na veika tale eso e vakacacani. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni na vakayabaki tale na kena tovolei me vakalesui na matanitu ena vanua a toka kina ena vuku ni tubu ni bula vakailavo. Sa veivakasalataki tale ga na vunilawa ki vei ira na saravanua ke se vakadaroi mada ena gauna oqo na gade mai ena noda vanua. Sa vakaraitaka na minisita ni vuli o Dr Mahendra Reddy ni so na koronivuli era na rawa ni veisautaki se tokitaki tale ki na dua na vanua ena vuku ni bibi ni vakacaca. Vakadeitaka o Reddy ni so na koronivuli era na sega ni rawa ni dola ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Tukuna o Reddy ni rauta ni 70 na pasede ni koronivuli mai na Muaira era na tekivu vuli tale ena Moniti ka tu mai. Ia e so na koronivuli sa na rawa ni tekivu ena vula mai oqo. E sa na tekivu tiko na vuli ena macawa ka tu mai vei ira na koronivuli ka ra sega ni vakacacani ena vuku ni cava o Winston. Na isau ni vakacaca ena gauna oqo me baleta na vuli e tiko ena 2.3 na milioni na dola. Sa tomana tiko ga na noda iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na nona veisiko tiko ki vei ira na lewe ni vanua ka ra vakacacani ena vuku ni cagilaba o Winston. E a tiko Bainimarama mai na Vualiku kei Tailevu ka vakamacalataka tiko na ituvatuva ni matanitu ena vica na macawa mai oqo kei na vula ka tu mai me baleta na cakacaka ni veivakacokotaki. Dua na vanua ka tiko kina o Bainimarama e nanoa, oya mai na koro Nasinu e Dawasamu, Tailevu. Tukuna o Bainimarama ni sa vakanamata tiko na matanitu ena kena veiwaseyaki na kakana kei na veika tale eso vei ira na lewe ni vanua ka ra sotava na vakacaca. E kaya o Bainimarama ni dua tale ga na vanua e sa vakanamata kina na matanitu, oya na kena sagai me tarai tale na veikoronivuli ka ra vakacacani, ka vaka kina na nodra vakalesui e koronivuli o ira na luveda. Sa vakaraitaka na minisita ni tabana ni leqa tubukoso o Inia Seruiratu ki vei ira na veisoqosoqo vakapolitiki me ra kua ni vakapolitikitaka na veitalanoa ni kena wasei tiko na kakana ni veivakacokotaki me baleta na cagilaba o Winston. Tukuna o Seruiratu ni sa veiwaseyaki tiko na kakana ena iwiliwili ni lewe ni koro se itikotiko ka ra vakacacani. E kaya o Seruiratu ni ratou sa tovolea tiko na matanitu me ra na vukei taucoko na lewe ni vanua ena veivuke kece ka solia na matanitu kei ira na veitabana tale eso mai vanua tani. Na iwiliwili ni lewe ni vanua ka ra sa tiko ena veivanua ni vakaruru ena gauna oqo sa sivia tiko ni 60,000. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, Na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.